Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. President ndi Chakwera Mganda ku parliament amachita kuletsa akamba kuyankhula. Koma munthu uyu zabwino zimene anachita zimene zapangitsa anthu kuno akamuyitanenso kuti adzapitirize. Munthu uyu anthu akuno kungomtaya ndoti dera lanu silidzapitaso pachani kodi patsogolo. Bwana nthawi ndimene atha. Koma ichi chanyamulidwa mmwamba ichi chimene anthu nonse muchione. Nkhope ili apa siyosowa. Bwana sindifuna kuchita chipongwe koma maonekedwe anu ngokongola ngabwino. Aliyense akaona apa zonse zili bwino. Koma chizindikiro chimene mukachione kuti mukavotere Dr. Lazarus Makafe Chakwera pamodzi ndi injiniya Vitumbiko Mumba, chizindikiro chake mtambala wachani wakuda. Koma mwina nkutheka mmatha kulemba umu kabokosi yaka mukachonge. Koma ngati simta kulemba akakupatsani inki kuti mukatinde kabokosi kameneka. Kuno bwana ndi anthu ophunzira kwambiri, amatsata bwino zinthu kwambiri. Moti ndisataye nthawi yapita kale, ndikupempheni inuyo kuti mutiyankhule mkatikati. Tipemphe kuti mutidzutsireko injiniya Vitumbiko Mumba anthu amuone. Koma bwana tizithamangira tiliso ndi malo ena atatu oti mukatiyankhule. Ambuye akudalitseni Your Excellency, ndikupempheni kuti mutiyankhule. Zikomo kwambiri a President. Yeah, well, yeah. All right. Yeah. Sini majiwanso kuti kuno ndikunkhata. Koma nakondwa ukongwa chifukwa ukaponda pano dyakapamzola mpaka kuna kwa jere chigwere magetsi nawaona. Koma nazungulira nkuona kuti tawa kulibe. Msewu nauona. Koma kuno naona kuti it's a very rich agricultural place. Koma kopanda msewu gali moto manguru kaomba uku. Zimene mumalima kuno kandi coffee kandi zinazi zofunika processing yako nkuno. Msewu wabwino kuti tizifika bwino ku market. Kweni pakwamba mundirole kuti ndipereke nchindi kwa senior chief athu pano anyawanga komanso ambwana mafumu wonse awa ndanda uku chindi zikumwenererana. Chindi kwa first deputy president wa Malawi Congress Party amenenso ndi mzimayi woyamba since independence kukhala speaker wa National Assembly, Mama Catherine Godanihara. Ndi akuluakulu wonse wa Malawi Congress Party muli pano motsogozedwanso ndi Richard Chimwendo Banda, Secretary General. Nduna zonse muli pano. Ndipereke ulemu wapadera
naona bwana DC alipo, koma inu onse ogwira ntchito mboma zikomo chifukwa cha kupezeka malo ano. Ulemu wapadera kwa engineer Vitumbiko Mumba amene ndi running mate. Tsono pulikani ine na waoliwane wanyagondwe awa tili wakukondwa chomene takondwa ukongwa. Chifukwa zifukwa zilipo zingapo chakwamba amganda chiume Ephraim Mganda Chiume si munthu wachilendo kuno, koma ndikuwuzeni zina personal pakati pa banja la Chiume ndi ineyo, kuti ine moyo wanga uno ndionane ndi kanyama Chiume, it was because of Mganda Chiume. Kuti ine ndidziwane ndi vana vakanyama Chiume, it was because of Mganda Chiume. So personally kwa ine pakhala mdalitso waukulu. Nkhatabe kwa ife ngati chipani cha Malawi Congress timanena kuti chipani cha Malawi Congress kwawo ndi kunkhata. Chimene chonso chinthu chachikulu kwa ife, chifukwa anthu ambiri ngakhale iwo amene anamwalira pa nkhata excuse me, ambiri anamwalira kuno nthawi ya emergency ya 1959, timabwera pa nkhata chaka chilichonse. Tikudziwa kuti wenanso anafa dziko lino, koma gulu lalikulu linali kuno. Ndipo kamuzu atamangidwa mwa wonse ena amene adamangidwa nkupita ku ndende, chipani cha Malawi Congress azungu adachita not cha Malawi Congress koma Nyasaland African Congress. Nyasaland African Congress, it's all right, it's okay. Jonde nyengo ya mala pamene anachita bani chipani cha Nyasaland African Congress, Oron Chira ndi amene adalemba constitution yatsopano chipani cha Malawi Congress Party. Ndipo kamuzu pobwera Oron Chira handed over that kwa kamuzu. Convention yoyamba ya Malawi Congress Party kunkorakora. Thank you. Convention yoyamba kunkorakota, Kamuzu became president of Malawi Congress Party long before this country became Malawi. Ndiye ife timathokoza kwambiri adabanda aleke anakhala secretary general. Timathokoza kwambiri boma la Nkhatabe chifukwa timati tikapita kunkhata tapita kwathu. Mmene timanyamuka sindimadziwa kuti Chigwere ndi kunkhata, ndimaganiza kuti ndi Mzuzu. Ndiye lero ndaphunzira kuti Nkhatabe North sikunyanja kokha, komanso ndi kuno kumtunda. Ndithokoze kwambiri chifukwa kukoza msewu wochokera pa Mpamba kuchikwina mpaka ukafika ku Usisha ndi chinthu chimene tayika not just in budget komanso manifesto yathu, chifukwa ndi part of the infrastructure development imene tikufuna kuti ifalikire paliponse. Ndipo nkhani ya madzi monga takonza kunkhata tatsegulira project yayikulu ya madzi. Dzulo nali ku Rumpi kutsegulira project yayikulu ya madzi. Kukalonga project yayikulu ya madzi yamalizikanso. Tikufuna kuti tikhale ndi madzi aukhondo paliponse. Ndipo ndikutsimikizireni kuti kuno ku Nkhatabe North
project imeneyo njofunikanso kuno mukhale ndi madzi aukhondo. Ine ndikuthokozeni anthu akuno chifukwa inu mtandikhulupirira nkundivotera ndikhale wotumikira inu ngati president. Takumana ndi mavuto ankhaninkhani ena owonjezera ndi kolera chifukwa cha madzi onongeka amene anthu tinali kumwa. Ndipo iyi ndi project imene tifuna dziko lonse la Malawi likhale ndi piped water system. Pa misika ponse pakhale zimbudzi zochita flash, pa sukulu chimodzimodzi. Tifuna kulikonse msika umene umangidwe pano ukhalenso wa makono. Ndikuthokozeni chifukwa kuno ndinu anthu anzeru. Malawi mwayithandiza mzinthu zambiri kuchita provide human capital. Nthawi zina inu kuno wosadziwa kuti mwapindula chiyani. Ndipo tifuna tichite izi pochita recognize history yonse komanso inu amene mulipo lero. Tene ndikuthokozeni kuti mwayitenga manifesto yathu nkuyisanthula nkuyichita internalize nkuyichita localize nkuyiwonetsetsa kuti kodi kwathu kuno tichite chiyani. Ndipo ife timafuna utsogoleri wotere woti tigwirizane ndi anthu pa ground. Timvere zimene anthu pa ground akunena. Chifukwa wena amangolankhula cha mwambamwamba. Pa ground sanakhalepo koma amakhala mu cyberspace. Kungolankhula mwina pa Facebook. Ife timafuna za pa ground izi. Kuti tithandizane ndi anthu amene akuona zinthu zimene zilipo ndi mmene tikhoza kuchitira kuti tikutumikireni mokhulupirika kusiyana ndi kale lonse. Ndiye ine ndili wokondwa kwambiri chifukwa ndabwera kuno kukhala nanu ngakhale nkanthawi kakang'ono koma kukhala woyamba kudyaka malo ano. Ndifuna ndithokoze kumwamba chifukwa Mulungu watithandiza kuti zitheke zimenezi. Ndiye ine ndikufuna kuti inu pa 16 September mukavotere Chakwera ndi running mate wake Vitumbiko Mumba Ndi amene tithandizane kuti mfundo 5 za manifesto zikuthandizireni kuno kukhale kotukuka mtundu wonse. Chifukwa kwina kumene dziko lamanga misewu kulibe value iliyonse, pamene kuno ndi chuma chimene chilipo ndi agriculture imene ili kuno. Kufunika kuno mafactory yako kuno, kufunika kuno kayati zikonza zija za mkaka mwachitsanzo processing yonse kuchitikira soko kuno. Ndiye kuti zimenezo zitithandizira investment yoyika msewu kuno wabwino ndi investment imene idzathandiza dziko lonse la Malawi. Nchifukwa yake ndinangofuna ndiyankhe apo ndi apo kolingana ndi zimene mwanifotokozera kale chifukwa inu mwayisanthula kale manifesto yathu. Koma ndithu David akupatseni moni muwaone. Woko mchanya, woko mchanya, woko mchanya, woko mchanya, woko mchanya. Kwacha! Kwacha! Dr. Chakwera! Dr. Chakwera! Witu ni njani! Witu ni njani! Pa 16 September tamjitachi! Tamvodera njani! Walikochi kanimona, walikochi Chakwera wanimona. Walikochi Chakwera, walikochi. Walikochi! Yochomene. Bwana President, vinani yoyenge yai, fija kuti manifesto yitwira, akunkuyo alikuta kunkuyo. Achenje ndi anyaruwanga kanda kapeni manager MCP itu. Apaka nareti yonse manifesto asinyo chifi anyaruwanga. Tokozo kwa mbili kuti ainvestesa kuti manifesto ya Chakwera ili motere.
chakwamba niyoye ichi kuno kunkhata kuchigweri na vatna kuno kunkhata tikuti soru abayacha ndeta ngati soro abayacha adacha kwera Lazaro ni soro pa 16 September kubayacha kwera chakwera walutire panthazi kuti ngesoro vatilongole nthowa iyo Malawi kwena kwendamo. Tapulikana na pa fundo zawo 5 pali fundo imoza iyo vakaniphalira kuti iwa mwana iwe na kutola kuti uwe mphopu. Kuno kunkhata tikuti popakhola ukongwa pakhumbika kupupa tipupi ya mphopu. Nguteta ngeti tipupi ya mphopu. So we mumba we adavitu muwe mphopu ya adachakwera kuti palipose apakhola tipupe. Kwali mapasipoti ya Suzga tipupe. Mafuta yachedwa kwiza tipupe. Feteleza wachedwa kwiza tipupe. Palipose apakhola pakumbika kupupia tikapupi ni mphopu. Tapulikana chachiviri achakwera pakusora ini vasora mumba cha kwe vasora nyamata wose muno Malawi. Ine navangawa kuimirira wachinyamata muno Malawi. So wachinyamata mose pramona ine pano mujione imwe mwavene pakuti ine navawaka kumwinda mwene imwe kuti ine ndine representative winu. Masusko inu yose nkuyamanya pakuti ine ndine mnyamata mnyinu. Sono ichikumenya kuti tigwire lumoza ntchito achakwere vachumpe pakuti vavipane vinyake vala nimphaleni pano twe pano valije ajeneri yose yachinyamata kuli chiretu lekani running mate vatolana veka vapapi veka no nyamata yayi kulije chifukwa valije namwe ntchito wachinyamata ni chakwera yeka uwe na ntchito na wachinyamata. So ngumemani kuti 16 September tikavotere adachakwera Lazaro. Pakuvotera chakwera tavotera chinyamata muno Malawi. Pakuti ine nina ulumoza na mnyamata mnyinu. Maona chakwera ali hapa. Maona kapo kwera pano pakuita kwa twika wakwera veka. Ndapulike yayi akwera oka na bereka. Panyake mwizama kuchedwa paukira maoneskezo ka vakirengeveka panji vatwikenge kulongera kuti chakwera wana nkhongono. Tapulikana very fit to be president again. Vanyake lizenge kuno vatumenge vanyawo kuti vatakapakile kampeni muvakane kuti yayi mwize mweka timuoneni. Vyakutumana yayi ni malonda ya kapusi tukumba yayi kuti bisa mundu cha timuone mundu teka. Palije president muno Malawi uyoti mwankhata abe kuchumba chakwera. In 2022 vakapanga fund Roads Authority kuti vapange design mseu from Chikwina mpaka ku Usiska. Ndipo design vakapanga by ETM consultants ndipo vari kumala the designs were approved. So ada nganda chube weliza Nyaluwanga mumanye kuti mseu wa Chikwina mpaka kula ku Usiska ma designs vari kupanga kare ndipo yari ready. Kweni na mwangu yoyera kuti adacha kwera omana masuzgo pa ulamuliro wawo
lekani kuti vambe kuzenga msewu vangu imadanga nangu yakale kunyake kuti kuno kunkhata tipikane chimoza pala mwana wamphata kuti umgulirenge switi mwe usiku waruwara umgulirenge mankhwala panyake switi ndapulike yayi impulike vichi switi yayi kaso kupula kuti kule switi adacha kwera kuti mabantu vawo vati vaona kolera kula ku Khatabe covid cyclone chihanya cha kuchumbizika lekani vanguti ngalonjeza msewu wa usiska kwenti imedanga vantu vane vangafana njara lekani ma designs vapangiratu na umujuta sono utumikirako no vizwawa yayi no ma cyclones no njara na chigomezo kuti sono tilombenkhanira kuti vyaka vikwiza hivi masuzu kukachepe kuti msewu ula makamganda asinyo chifa Nyaluwanga uzengeke vanyake vizenge wampusikani Chakwera wanatetepo cha ndipo wakumanya cha kuteta iwo vala vandu vakuteta vakateta kuti para wachira muboma 2014 vazengenge nyumba kuno kumzuzu vakhalenge kuno kumzuzu kavali kuzenga ninjawo wazenga misewu mumzuzu mura ninjawo kuzenga ofesi yasite ninjali mumzuzu mura ninjawo kuzenga maofesi ya wemi pa university pa mzuzu pa ninja vanyake vara kwao ngukoma kwiba na kupalanga Achakwera valije kumanya kuteta wao unenesko para vala kuzakuna maboza mwakanire pakuti voti yino mwapereka kale kwa adada Achakwera na mwana wao Vitumbiko Mumba kunoso Khatabe kuno kusiska kwa Adam Kandachumye kuwa MP winu chaumaliro pambenda mare nyoye ichi mu manifesto ya Congress Party muliso fundo inyake ya wealth creation iyo Achakwera vakuti muniplikise chomene hapa kuli 10 makwacha challenge kuli vandu 10,000 muno Malawi vazambuka ngongole ya 10 million kwacha ya kuambira bizinesi ninja walupangapo hivi Malawi muno ninjani kweniso wakuti pala mwana wako dada na mama vajulenge account ya 500,000 kwacha ya mwana yura investment sogoro account ulato wa Chakwera nguchepeska ukavu cha kweni kumazga ukavu and he means it taplikana na and he means it sono ichi muchiplikisa chomene na mwana winu nizengeso nizamkhala pasi kuti manifesto yose muzakaiplikisa makachomene nangola Nyaluwanga ntchito imene kale mafuminu mwena urumoza vaphalireni za manifesto ya kunong'omera iyo Chakwera vanozga chaumaliro chomene vangu yoya mfumu kuti vandu kuno vapoka ngongole ya nifu mpweche vandu vapoka ngongole ila vakupanga bizinesi vakulemba vandu ntchito kanchito zila ni ntchito yayi vanyaka twa ngongole kugula kabanza kwambapo kupanga maronda ni ntchito yayira vanyaka vakupanga ulimi ni ntchito yayira Bwana President, if there's a place where there's good dairy farming ni kuno kuchigwere kuno kuli ng'ombe za mkaka vanyake valipo mzuzumu vakupanga vyokoleti ka vinandi na vyokoleti na wati chokoleti vyokoleti vinandi vakupanga vyokoleti mtaunumu mkaka vakula kuno kuchigwere para kulimali ya kuti in terms of agriculture to focus on is this side kwa Nyaluwanga kuno kuti pange ma investments kuti valimi vitu valeke kususkika chaumaliro Chakwera na manifesto yake yose hii walikuwinda panji walikuhozga ava kuti Chakwera walikuhozga woko mchanya walikuwinda walikuhozga
wali kuwinda wali kuhozga. naonga ukongwa abali bane kulikani sono chimene agrupa mwachitsanzo achirwa baja bapemphera pamaso pa chiuta nkuvomereza kuti ife mwa ife tokha mphamvu yathu tilibe koma ya chauta. Ine sizindivuta kuvomereza pamene zinthu zavuta, pamene zinthu sizili bwino, kuti tikonze motani ndipo takhala tikutsata ndondomeko yakukonza zonse zimene zakhala zili kutisautsa ngati Amalawi. Chifukwa chake nikupemphani moona mtima kuti pakafika pa September 16 kavotereni Chakwera apitirire kukonza zinthu zimene tayamba kale, maziko ake tayika kale, kumanga pa zimenezi. Dziko la Malawi ndi dziko limene silovutika posowa chuma china chimene chili minerals wathu, kapenanso tourism imene amkanda amanena kuti ngati kuli malo okongola kwambiri mkati mwa nyanja yathu ndi kusisa. Komanso nkhani yakuti ulimi uchitike, komanso tizithandiza amene akuchita ulimiwo wosiyanasiyana, monga talankhula za ng'ombe zimene zili kuno za mkaka. Tipereke kuthekera kwakuti ma community wonse tikhale ndi manufacturing processes, factories zochita zinthu zonse izi kukomera Amalawi. Tsogolo limene lilipo labwino koposa, ndipo titsatira ndondomeko zimenezi pofuna kukuthandizani kuti kunonso mukhoza kukhala Amalawi omasuka. Ine ndifuna ndikutsimikizireni boma ili lipitirira kuteteza munthu aliyense ngakhale acha alubino, chifukwa ndi Amalawi chimodzimodzi wina aliyense. Ngakhale iwo amene ali ndi ulumali wosiyanasiyana nawonso apeze mwayi wakuti apindule pa moyo wawo ndi nzeru imene Mulungu adawapatsa. Tili kulankhula zimenezi kuti mudziwe bwino. Kunyanja kutere amaninong'oneza Minister wa Homeland Security kuti tili ndi mwayi tsopano okhalanso ndi speedboat imene apolisi awa akhoza kumayenda nkumaona kuti zinthu zili bwanji. Zina zimene zili process zitheka ndithu, ngakhale jet imene ifunika ikonzedwe monga tikukonza kulikoma tikonzenso pa nkhata, chifukwa anthu amachokera pamenepa kumayenda nyanja yonseyi. Zikomo kwambiri chifukwa cha kundichereza ndi kundimvera. Zikomo chifukwa cha voti yanu 2020, koma voti yanu yopitirira chaka chino pa September 16. Chiuta mtumbikeni Mose yeho chomene. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.